Welcome to the 5th edition of Colors of the Rainbow. Vandaag, 17 mei, Idaho, internationale dag tegen homofobie, bifobie, transfobie en intersexfobie. Een event georganiseerd door BOZAR in het kader van de Belgian Pride. Une journée où nous rassemblons plusieurs artistes de la communauté LGBTQIA+, sur ce podium ici ce soir. Cet événement a été curé par l'organisateur et l'entrepreneur Jaouad Alloul et mon nom est Serine Ayari. I will be your host tonight throughout this evening. And I will also be talking French, English, and Dutch. So if you understand, good for you. If you don't, I'm sorry. And we're going to start immediately with the first artist of tonight. Le premier artiste nous vient tout droit de l'Afrique du Sud. Il s'appelle Kopano Maroga. Alors, Kopano Maroga is co-founder, director of the cultural organization Anybody Zine. And they are also programmer and dramaturg at the Kunstcentrum van de Voorraad in Gent. Please welcome Kopano Maroga. Thank you. Glory to the meek, glory to the body trodden underfoot, glory to the soft light of morning beckoning us ever heavenward, glory to the silence and the outrage, the quiet violence that dare not speak its name but speaks ours in our darkest hour and says our time is spent. Oh, but the sleeplessness, the heartache, generations of it pooling at our feet, a red sea with no parting. They don't know when you shoot a black body, you shoot an invocation, hands up, don't shoot. A nexus of clapping hands, hands up, don't shoot. A conjuring of spirits, hands up, don't shoot. A wellspring, hands up, don't shoot. That the blood that spills is holy water, hands up, don't shoot. They don't know of the joy and the bellyache and the burial grounds and the ring shout and the waking fear and the restless bones and the withering spines and the ancestors and the sacrifice and the give and the gift and the grief that has no name but will swallow yours whole. They don't know the price of the ticket and yet they still want to ride. My mother has a voice. My father has a face. When I was born, they named me Unity so that in me they will never be apart, and I can know that should all else fail, I have earned my namesake, the work, to love unconditionally, to love unendingly. I only have love, so I give it unsparingly until my chest is empty and I am collapsing into myself in parts. Then the God of small things takes me and breaks me, and there is more love to give. Glory to the miracle of love that is unceasing, to know that the cup runs over, and when it is empty, it will be filled again. Glory to the miracle of two hands, one for receiving and one for letting go. Glory to the humility that meekness brings. Glory to the knees that cannot straighten. There is a seat for you at the table of the undying. And when they come for you, let them know that you have known good love and have loved well and therefore have nothing to fear. Let them know how your voice was a piercing cry all through the black night of your existence, that the tears fell even when unbeckoned, that you unzipped your sternum and made of yourself a safe haven and would not let any frail thing be turned away. Let them know that you were broken bread and spilt wine, holy, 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 thrice blessed and thrice favored. Let them know that where they bury you, there will grow seeds. Hello. My name is Kopano Diana Maroga, and that was a prayer entitled Grief Song from my anthology of poems, Jesus Thesis, and Other Critical Fabulations. I am a performance artist, a writer, and cultural worker. I am a curator and dramaturg at the art center currently known as Kunstcentrum Voorraad. I am a Black, queer, non-binary person from South Africa. I am a survivor of things I haven't yet found the words to talk about. I am a victim to the state-sanctioned violence toward foreign nationals from the global south here in Europe.
I am a privileged part of the so-called emerging black middle class in South Africa. And after the 400 years of colonial occupation, followed by 50 years of the apartheid administration that ensured that people who look like me would either spend their lives being exploited for the benefit of the Euro-American colonial imperial matrix, or struggling against said exploitation and its after effects for decades, if not for centuries to come, it's hard to imagine what such privilege actually means. I am both chronically ill and chronically, against my better judgment, cautiously hopeful. For what, I am not exactly sure, but I believe that the fact that I and people like me have survived in this world that lodges so much structural violence at us is something that warrants some kind of hopefulness. When I started writing this keynote, I was thinking a lot about the trope of trauma porn. If you're not familiar with the term, trauma porn is basically the phenomenon where people who experience some kind of trauma have that trauma exhibited for the purposes of supposedly raising awareness in a macabre public display that arguably does little to improve that person or their community's material conditions, but does a lot for the people watching to feel like they, and in some cases the traumatized person themselves, are doing something about the conditions that created that trauma in the first place. Often, this kind of exhibitionism is performed by Black and brown and queer people for the benefit of white, cis, hetero, and homonormative folks. A kind of perverse modern-day human zoo where, on days like today, International Day Against Homophobia, Biphobia, Intersex, and Transphobia, we have our traumas paraded in the hopes that this will impact our material conditions. And this is not to say that the act of testimony is not a powerful and potentially transformative tool, but it is something that I think about a lot. That I and my community can have our identities essentialized into the violence we have experienced at the hands of others. Others who rarely have to account in the public ways that we do about what they have done. And yet, I cannot ignore the fact that our community is statistically more vulnerable to forms of identity-based violence that are not only individual and one-to-one, but structural. I cannot ignore the man who was brutally gay-bashed and murdered in Beveren here in Belgium earlier this year. I cannot ignore the murder of Alireza Fazeli Montfared in Iran by his family in what is being called an honor killing. I cannot ignore the murder of ballroom legend and activist Jaouad Alloul Balenciaga earlier this month in the United States of America. I cannot ignore that despite the apology from former British Prime Minister Theresa May for Britain's role in setting up anti-LGBTQIA+ laws in the colonies of the so-called Commonwealth, that today, 36 members of said Commonwealth still criminalize the LGBTIQA+ community, 9 of which still maintain a maximum penalty of life imprisonment. For me, it is essential that we are very clear that the violence that the LGBTIQA+ community experiences in the present day is a direct result of the colonial expansion of Euro-America. It is essential that we are very clear that the violence that the LGBTIQA+ community experiences today is a direct result of the capitalist-driven exploits of Euro-America. That the sodomy laws set up via British colonialism in its previous colonies, for example, is at the center of the discrimination, violence, and erasure of the Hijra communities of India. It is at the epicenter of the erasure of Two-Spirit Native Americans in North America. It is the foundation for the anti-homosexuality laws that govern countries in sub-Saharan Africa, such as Botswana and Uganda, that are only now in the 2010s being repealed. And it is important to highlight how the combination of the imposition of binary systems of gender coming from Europe specifically
in combination with laws criminalizing so-called non-procreative sexualities, is the cocktail that specifically makes it possible in the present day for people of variant gender expression to be murdered with impunity while the cis, hetero, and homonormative communities look on. It is important for me, for all cis, hetero, and homonormative people to listen and hear me well. You as communities, through your lifestyle, through the rights that you have access to, through the violences that you do not have to experience but exhibit onto others, through your silence and inaction, are complicit in the social and often state-sanctioned violence against people of the LGBTQIA+ community. You are complicit in capitalist violence. You are complicit in colonial violence. And you are complicit often without your consent. I want you to understand that it is not my intention to make structural oppression the responsibility of you as an individual. I want you to understand that you are complicit to these violences by virtue of the fact that the state makes these violences structurally possible, utilizing the resources it extracts from you as citizens. The cis-normative culture that you have been born into is a colonial and capitalist conditioning that in the first instance forces your subservience by categorizing your gender, assuming your heterosexuality, and by virtue of those decisions models a life for you where you will consume what is dictated that your gender will consume, will move through the world in ways that are made structurally possible for your gender, will encourage you to find someone of the supposed opposite gender to perform your procreative sexualities to create more cis-normative, heterosexual assumed supplicants to replace you after your death. For them to be utilized in the same way under the state promise of their safety and protection. I want you to understand that what the state promises you in order for your cis-normative, hetero-assumed subservience is protection from people like me. Foreign, black, brown, gender variant, ill, angry. I want you to understand that the story of history is the story of those in power deciding who in society will we hate, who will we extract from, who will we oppress in this particular century. I want you to understand that you cannot help me because you do not yet realize that you are the one that needs to help yourself. I need you to understand that to be cis-normative and hetero-assumed is to have any choice of your own self-becoming dictated to you by the state. That if you look very closely at who it is you have become, it is very possible that a lot of what you will see is the spitting image of the colonial state apparatus covered in a thin layer of epidermis. I'm not telling you this to make you angry. I'm not telling you this to indict you. I'm not telling you this to make you feel guilty. I'm not even telling you this because I think that you don't know. I am telling you this because I believe all people deserve to be free. I am telling you this because in the words of Nina Simone, to me, freedom means no fear. I am telling you this because if you have at any moment made a decision about your life out of fear of the violence you might experience from an authority figure, whether individual or structural, you are not free. I am telling you this because I want you to examine your life and ask yourself these three questions. Who decides? Who pays? Who wins? To close, I would like to leave you with these words from the South African theatre maker, Ondizwa James. The storm, and still inside the eye, I am brave. I am brave. I will weather it.
be still, stiller, and the storm will weather the eye. We are brave. Weather-worn there, inside existence, we are brave. We will weather it. The storm, coming now. Be still. Thank you. C'était Kopano Maroga. Le prochain artiste que nous avons la chance d'avoir sur ce podium est danseur, chorégraphe, rappeur, componist et organisateur d'événements. Deze 25-jarige man met Congolese en Angolese roots werd in 2018 te zien in het tv-programma Dance as One. Primarily known in countries like France, Germany, the Netherlands, Luxembourg, and the UK. Today, he will be here present with his friend and DJ Ramos Sama. All the way from Antwerp, please welcome Rabba. Hey, tika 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 tika. Hey, tika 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 tika. Hingom black agore da bromaika. Hingom black agore da bromaika. Hingom black agore. Che kalatila, kalatila, kalatila. Che kalatila, kalatila, kalatila. Che kalatila, kalatila, kalatila. Che kalatila, kalatila, kalatila. Hai battina tittana yaba também. Battina tittana yaba também. Battina tittana yaba também, yaba também, yaba também. Battina tittana yaba também, battina tittana yaba também. Battina tittana yaba também, yaba também, yaba também. Suque, suku, agora toca monengue. Suque, suku, agora dale monengue. Suku, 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 agora toca monengue. Suku, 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 suku. Já metias, já tirava, brilha, toma. Já metias, já tirava, já metias, já tirava, toma, toma. Je cherche un niveau supérieur. Honnête, tu suis de ma chair. Ici y'a pas de mineur. Tu vois trop ma couleur. Mon talent vient lui à l'heure. Tu sens oui, la douleur. Prends pas les choses à cœur. Mon fils comme tu pleures. Je suis aussi danseur. Appelle-moi animateur. Ensuite de vérifier les niveaux. Tu peux pas mettre ton talent dans l'eau. Dans la licole, on vise le sommet. On regarde, on vise le haut. Tu viens de mon chemin, tu vas faire de dos. J'ai ramassé le talent à gogo. Ni, ouais, c'est Davido. Représentant Yaba, jeune à l'élo. World beat star, installé, dit This is what you make. Yeah.
Dis donc what you make, boom, bref, back to business. Quand tu me regardes, tu vois que je suis balèze. Fais pas des bêtises que chope mayonnaise. Puis joue une claque, puis je naisse. Je suis 38 mètres 13, appelle-moi Rabat Benz. Rabat, ouais c'est Rabat Benz. Je viens vraiment ouais mal MBD. Je viens vraiment rapidité. La lenteur est pas notre secteur. Oui on vient avant l'heure. Crois-moi cette fois-ci, y a pas de menteur. Branche-moi comme une prise, tu verras tu feras une crise. Ouais, yeah. Summer dance, ouais. BOZAR Brussels, rap dance. In the building. Ok. Quand je suis arrivé, les petits se sont demandés ce qui se passe. Vraiment, les petits a beaucoup d'inspiration pour déranger. Bien de position pour danser, bien de position pour bouger. Y'a comme le pina pour danser. Oké guys, voor degenen die me nog niet kennen, voordat ik verder ga, ik ben Rabat Dance, moi c'est Rabat Dance. Je viens avec Sama, ici, in BOZAR. Bedankt dus, ik hoop dat jullie dus nu zullen genieten. J'espère que vous allez kiffer ce show. Ok, merci beaucoup. On y va! Ok guys, on gaat direct verder, let's go. 12. Activé. Oké. Iedereen, we gaan gewoon lekker gezellig meedoen. 12. Let's go. Idéologique, bakabelinga bongo na delita bongo za na pose. Na idéologique, bongo na bakoma. Ya mo commence ya fongo limi so ajanga. Iedereen. Oké, dit was dus een korte introductie van ons. Dus was Rabat Dance en Sama. Ik ben nu buiten adem. Ik hoop dat jullie hebben van genoten.
See you later. Peace, safe and love. Thank you very much. Ik klap over mezelf. Thank you. That was Rabba and Ramos Sana. Our next artist is a singer, a dancer, an actor, a little bit of everything. A man with different facets who likes to build bridges with all the identities within him. Vandaag brengt hij een lezing van een theaterstuk The Last Mermaid, een work in progress van een cabaret performance. Jaouad Alloul. Kika, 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 vu coco, et coco, et coco, kika, kika, vu coco, mon pauvre coco, mon chien que j'adore, kika, kika, vu coco, tout près du Trocadéro, il est loin s'il court encore, kika, kika, vu coco, et coco, et coco, kika, kika, vu coco, et coco, et coco, kika, kika, vu coco, et coco, et coco, kika, kika, vu coco, et coco, et coco. Coucou, c'est Coco. Welcome. Bienvenue. Welcome. Willkommen to the Last Mermaid, the place where the misfits finally fit in. Feel free to feel like home. Loosen your belt, feet up, light yourself a cigarette, and order a drink at the bar from the ladies with that little extra under. Make yourself comfortable, because at the Last Mermaid, all of your secrets are safe with me. Kika, kika, vu coco, et coco, et coco. Kika, kika, vu coco, et coco, et coco. Kika, kika, vu coco. Je zou denken dat een masker verbergt. Integendeel, het reveleert. Het brengt het beste in iemand naar boven of het verbergt het slechtste. In de straten van Brussel draagt iedereen een masker. Mannen met een broek vol goesting en vrouwen die pretenderen dat ze moederoverste zijn. Iedereen droomt ervan om als Coco te zijn. De haai die je krijgt door toe te geven dat je een masker nodig hebt. Meer nog dat het een deel van je bestaan is. Ja, ik heb een masker nodig. Meer nog, ik heb een masker moeten maken. Les as-tu vus? Là-bas aux urinoirs. Scandaleux, dégoûtant. Et ils s'habillent en femme. Les inconnus qui me condamnent. Les anonymes qui me crachent dessus. Les pathétiques qui veulent m'humilier. Le masque me protège. Le masque me donne de la force. Le masque me permet d'être qui je suis. Maar wie ben ik? En wie zijde gij? Marcherend door de straten alsof je vrij bent van zonde. Jezelf gedecoreerd met medailles voor wenselijk gedrag. Dansend over de kasseien als een wandelende dode. Maar het zijn niet de doden die dansen. Dat weet ik zeker. De doden rotten en verslinden eigen handen. Ik walg van mensen als jij. Maar ik wil niets liever dan geliefd worden door jou. Weet je nog gisteren? Aan het urinoir? De geur van warme pis domineerde onze reukzin. Maar het deed ons niets. Want jij wilde wat ik wilde en ik wilde wat jij wilde en zo kwamen we overeen. Ik wil niets liever dan geliefd worden door jou. Het kan zo eenvoudig zijn. Croissants in de morgen bij de koffie. Uitslapen op zondag. Vers geperste jus d'orange met appelsine zo aangevoerd uit het verre Spanje. Ik wil niets liever dan
Waarom wil jij jezelf niet tonen? Het leven is aan de durvers. En ik durf tenminste zeggen dat ik hou van jou. Ja, ik draag een masker. Maar niet om mezelf te verbergen. Mijn masker is gemaakt uit trots, volharding en een vurig verlangen naar een wereld die niet in vakjes denkt. Jouw masker is gemaakt uit schaamte, wanhoop en een diep schuldgevoel voor je liefde voor mannen. Zie jij mij wel doorheen je masker? Zie jij Coco? Wie, oh wie ziet mij om wie ik ben? De wereld is blind vandaag. Verblind. Door zij die weten hoe het spel te spelen. The blind leading the blind. Een spel van geheimdoenerij, intriges en hypocrisie. It's all about branding, darling. And brandy. Pour me another drink, darling. En neem er zelf ook eentje. Cheers. Here's to the ones that got away. The silent majority keeping up the status quo. Time to speak up, my loves. I know. Why bother if you're not the one who's being oppressed? 'Cause today it's Coco, but tomorrow it might be you. The silent majority, blinded by greed, selling out their soul for a brick in Wall Street. Let me tell you, darling, you are being used by the status quo. They don't care about you, just as much as they don't care about people like me. Faggots, Jeannette, PD, des gens, des affaires de derrière. De wereld heeft ons altijd al veroordeeld. Maar vandaag lijkt het wel alsof we de laatste uren op de dodengang doorbrengen. Dead man walking! Wat moeilijk te begrijpen is, want laat ons eerlijk zijn. What is the fuss about? I mean, darling, you would be amazed. Why is everyone so up their ass? The amount of relief you can experience by just opening your root chakra, darling, and feel the love so you can see and understand that being gay is not a choice. Yes, I chose to be open about me being gay, but I didn't choose to be gay. It's stronger than myself because I just love dick. It's quite simple, actually. I just love dick. I didn't choose to love dick. Dick just chose me. It was just there on a sunny afternoon. Vitamin D from the boy next door. Oh, tu devrais savoir combien j'adore sucer des bites. J'adore sucer des bites tous les jours. J'adore sucer les bites, plusieurs goûts et couleurs. Oui, moi, j'adore des bites. Et je te jure, ce sont des bites qui me trouvent tous les jours. Zo had ik er vorige keer eentje met medailles. I just love a man in a costume. Ah, Philippe. Philippe. Il s'appelle Philippe. Il était comme un roi, stationné à la caserne d'Ixelles. Chaque samedi soir, il venait ici, au bar. Et moi, je chantais comme une sirène. Après mon service, je lui ai demandé
Tu aimes le sexe? Le sexe, je veux dire l'activité physique, le coït. Tu aimes ça? Tu ne t'intéresses pas au sexe? Les hommes pensent que les féministes détestent le sexe, mais c'est une activité très stimulante et naturelle et les femmes adorent. Et tu as de la chance. Moi, je ne suis pas une femme. J'ai l'apparence d'une femme, la grâce d'une femme, mais parce que je suis un homme, je n'ai aucun problème à être une grosse salope. He ate every word I said. Zo mak als een lam, zo volgzaam als een hond, wat een man niet doet als hij zo geil staat als een bok. De medailles op zijn borst stellen niks meer voor wanneer we beiden naakt in de kamer staan. Tot 5 keer toe fluistert hij: Je suis pas un PD. Mais chérie, moi je suis pas une femme. En dan die ontwapenende glimlach bij mijn soldaat ter land, ter zee en in de lucht. Die avond blijft hij slapen. Een militair die gewoon wat druk van de ketel komt halen. En ik, een showqueen aan het eind van haar dagen. In een bar die elk moment kan sluiten. Pour me another drink, darling. And make it a double one. Philippe is een man van weinig woorden. Tot op vandaag hoor ik niets meer van hem. Het was schaamtelijk. Beneden alle peil. Midden in mijn nummer vielen ze binnen. Kika, kika, vu coco, e coco, e coco. Kika, kika, vu coco, e coco, e coco. Kika, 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 kika. Hey! Laisse-moi tranquille, crotte de chien! Tu es con ou quoi? Monsieur, vous êtes en violation de la politique de tolérance. Vous encouragez les gens à la sodomie. Excusez-moi, I'm an entertainer, you fucking pigface of a police. 5 hechtingen. Van de koningin van de nacht tot een hoopje ellende in een vieze cel. Ontredderd, machteloos, vernederd, bespuwd en verslagen. En waarom? Parce que dans leur tête, il n'y a pas de place pour des gens comme nous. Dat was de laatste keer dat ik Philippe heb gezien. Je te préviens, ça commence avec les gays, après les travestis, les sans-abri, les sans-papiers. En voor je het weet, ben je alleen nog maar van tel als je voor nageslacht kan zorgen met blauwe ogen en blonde haren. Nous sommes en guerre. Pas moi. Le monde est en guerre. Pas contre une armée, ni contre une autre nation, mais l'ennemi est là. Invisible, insaisissable et qui progresse. Old versus new. Rich versus left, sick versus healthy, rich versus poor, cold versus warm, rational versus emotional, white, black, dark, light, traditional, progressive, losers, winners, straight, gay, boomer, woke, negative, positive, facts, fiction, God, science, ugly, beauty, fat, skinny, man, woman, Goliath versus David, all against something. The trap of living in a binary world. You can't have one without the other. Maar je zou ervan verschieten wat voor een grijze zone er bestaat tussen al die radicalen. Wees radicaal. In liefde. In passie. Deze wereld maakt mij ziek. Een wereld waarin parlementsleden betrapt worden op seksfeesten. Men only, chemsex, no strings attached. Niks mis mee. Behalve als datzelfde parlementslid radicaal tegen homoseksualiteit optreedt. Het zelfs in wetgeving verankert.
LGBT free zone, says the man who eats ass. I bought a new jacket. Well, not just any jacket. This is a vest. You know, the kind a tailor makes, not the kind some kids produce in a sweatshop in what we call developing countries. I wonder who's more developed. We can be proud of our union that protects a politician that was caught in a sex party, which I didn't get an invitation to. The audacity. Whatever. That's my mantra. Whatever. Well, not mine, but Coco's. Her mantra is whatever. I admit, it is a mask. I put on, not because I'm weak, but because there is danger. Gevaar voor oorlog. Een oorlog die mij woedt. Een diep gewortelde walging doorgegeven door mijn voorouders. Maar waar ik niet aan kan weerstaan. Mensen als ik zijn gevaarlijk. Wij creëren twijfel in de wereld. Wie, oh wie ziet mij om wie ik ben? Niemand weet wie Carlos is. I created her. Coco. Ik heb het altijd geweten dat er twee mensen in mij leven. Je suis toujours bien dans la tête, c'est pas ça. Maar we dragen allemaal een masker. Jij draagt een masker. Jij ook. Jij zeker. Een masker om uit te vergroten wie we willen zijn. Een masker om ons beter te presenteren. Om ons verleden te verbergen. Om ons verdriet te onderdrukken. Om bij een groep te horen. Ik heb een masker geperfectioneerd. Carlos by day, Coco by night. Tu sais ce qui aime les hommes qui baisent des femmes qui sont des hommes? Il aime l'idée d'être passif. Parce qu'au bout du compte, tout le monde veut savoir comment ça sent. Ce que ça fait ressentir d'avoir une certaine pression dans son petit trou. Va te faire enculer, espèce de merde. Tu me veux parce que j'ai un beat. Ça, c'est que te plaît? Le coït? Je ne suis pas un objet. Je suis un homme avec la fierté d'une femme. Et toi, tu es quoi? Wie zijt gij? Pour me another drink, darling. Cheers. Here's to the ones that got away. I get it, I really do. Het is niet gemakkelijk. Carnaval spelen. Zoals dat circus aan de Rue de la Loi. L'union fait la farce. Ik kijk tenminste in de spiegel wanneer ik me opmaak om mijn masker op te zetten. Oh, who am I kidding? Ik verslijt de straten van Brussel. Tel de talloze kasseien. Schaaf mijn knieën, leef in angst en wantrouwen. Spannende tijden en romantiek aan het urinoir. Krijg ik een lading of een blauwoog? De Heer zij geprezen voor make-up. Als de kasseien konden spreken, dan zouden ze zeggen: kijk, daar loopt Carlos, de grote diva van de nacht, die overdag kuiert langs de straten met een gebroken hart, op zoek naar de liefde van haar leven. Wie, oh wie ziet mij om wie ik ben? Valt een masker af, dan zet ik een ander op. Kleeft een masker te zeer aan mij, dan zet ik een ander op. Een spel, een maskerade. Verre van vrijblijvend. Wanneer zet je welk masker op? Eén fout en je wordt er zo op afgerekend. Er is maar één masker dat me echt dierbaar is. Coucou, Coco, chouchou, choco. Moi, je suis Coco. La dernière sirène de l'amour.
Zonder mij geen Last Mermaid. De eigenaar van de zaak heeft het nooit willen toegeven dat hij de naam van mij heeft. Ik maak de nacht. Ik steel de show. Ik verleid al die mannen. Ik ben de ster die het licht vangt. Zonder mij zou het hier een aangespoeld scheepswrak zijn. Als ik het podium bestijg, dan voel je de energie veranderen in de ruimte. Alle blikken op mij gerichte muziek die aanzwelt. En net zoals een zeemermin mijn stem die ze betovert. Mais ne t'inquiète pas, ce n'est pas la sirène qui cause les morts. La fin fatale, soi-disant par une femme fatale, ce sont les hommes eux-mêmes. Mannen met een broek vol goesting en vrouwen die pretenderen dat ze moeder overste zijn. Ik zing niemand de verdoemenis in. Zij gaan zelf hun ondergang tegemoet. Hun lusten op het hol geslagen fantasie brengen hen tot mijn rots. Vanwaar ik hen bezing, bespeel en bevrijd. All the men want a piece of Coco and all the women want to be Coco. But darling, there can only be one Coco. I don't know about you, but in life you can't win. You're no exception to the rule. I'm irresistible, you fool. Some worship me as if I'm God herself. Hail to the Queen. And others would say I do the devil's work. Burn the witch. I know. Why bother if you're not the one who's being oppressed? But I am warning you. Today it might be Coco. Tomorrow it might be you. I guess we're all facing a future that's throwing us back into the Middle Ages. You know what I think? This world will never change. Genoeg meer rond de pot te draaien. History is repeating itself. People fighting over who's more morally enlightened. Let me tell you, at the end of the day, we're all monkeys playing dress-up. Ik bedoel, waar zijn we mee bezig? We leven een bestaan ter goedkeuring van anderen. Passen ons aan, wringen ons in bochten om toch maar in een vak te passen. Dat een ander voor ons heeft gemaakt. Well, not for me, darling. I mean, if I'm going to die, at least I live a life true to myself. Why lie about who you are and then call it a little white lie? Why lie about who you love while you know it's a big black lie? Even the biggest light will not make the darkness go away. You can't have one without the other. We are in the middle of revolution. White, black, straight, gay, boomer, woke, facts, fiction, God, science, man, woman, wrong, right. Either you're with me or you are against me. And where's my drink, darling? Cheers. De Colors of the Rainbow. Nous aimerions remercier le BOZAR, Shaman, Visit Brussels en de Belgian Pride. Daarnaast ook nog een speciale aandacht voor het film We Are Family, die gemaakt is naar aanleiding van een vorige editie van Colors of the Rainbow. On va bien sûr pas vous laisser rentrer comme ça. Nous avons encore une dernière petite surprise pour vous. Whether he is in Sweden or in Belgium, the next artist always finds a way to bring people together with the international language of music. Please welcome the pianist Neil Akenzua.
On va rappeler tous les artistes aujourd'hui sur scène. Donc, on a vu Nila Kinzoa, le pianiste. Then we also had Copano Maroga, Raba and Ramos Sama. And last but not least, Jaouad Alloul. Thank you very much and see you next year.